Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 11, 2025, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Matupi Chin ṭong in dictionary hman a theih zo. Paletwa peng ah inn ruk a kang. Ralhrang 300 thenfai. Harsa pawl hnenah NUG in ting 4000 tlun bawmnak an pe. Philippine President hlun an kai ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Matu Chin ṭong in dictionary hman a theih zo. Mobile phone sungah Matu Chin ṭong, Matu Dictionary application cu Android phone Play Store ihsin download tuah hnu ah hman a theih zo. Matu Chin ṭong Dictionary application cang suak thei dingin Salai Tinawng Tak Lu Em cun tui dinhmun ah cun Android version lawngah hman a theih lai. iOS ah cun a khawng a um hrih lo. iOS developer fee hi US 100 an dil ruangah thil awl a si lo. Android ah cun dollar 25 fang lawng an dil ruangah tui thla sung hrangah bawmsannak petu cun bill in thansak thluh. Matu ca in dictionary sungah tui hlan hnak i tam sawn in ṭongfang bet vivo kan tum lai. Kan dawhban hrih lomi khal a um. A hleice in technology lamah harsatnak kan tong deuh lai, tiah Salai Tinawng Tak Lu Em cun a sim. Matu Chin ṭong i hmanmi application ah hin Matu ṭongfang 8000 tlun a um vekin Matu hmunram sung i a keuhmi thingkung hmin pawl khal Mirang ca, science hmin pawl thawn hrilhfiah a si i Christian Bible ca pawl khal Hebrew le Greek thawn an hrilhfiah. Salai Tinawng Tak Lu Em hin 1992 kum ihsin Matu Chin ṭongfang rak zingzoitu a si i 2005 kum ah kut ken theimi dictionary a rak tuah suak thei. Cu hnuah a san i zirin tangka cemmal bikin digital platform tiang thleng thei ding i cangvaihnak rak tuahtu a si, tiah Chin World Media in an tarlang. Paletwa peng ah inn ruk a kang. Chin ramkulh Paletwa peng hnuai lam deuh i um Aute Mawa khua uksu ah ei in ding rawl le hmeh a suan lai ah dai thlannak ruangah tualsung mipi umnak inn ruk tiang a kang, tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun Kimu Media ah a sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun a liamcia ni 9 March 2025, zanlam nai 4 le minit 30 tluk ah meisa kangnak a suak thok i hmunram um tualsung mipi le Arakan Army, AA ralkap pawl in inn kangmi cu an mit i zanlam nai 5 le minit 30 tluk hrawngah meisa kang an mit thei. Inn lam thawn phone an biak awk lai ah zanriah a suang pha. A rawl suanmi le meisa cu ngaihsak nawn loin a tlansan. Cumi ihsin meisa kangnak a suakmi a si. Tu vekin a hlan khalah siseh, tui boruak khalah hi vek hi tualsung mipi umnak inn kangmi a rak um hrih lo. Tui ṭum hi a voikhatnak a si. Ziang kan cang thluh timi cu fumfe zet i rel a theih lo nain vansiat kan tong rori a si ko. Dai thlan ruang i tualsung mipi umnak inn a kangtertu inn tekte cu Arakan Army, AA ralkap pawl in an kai zo. Vansiat thlak zet i inn kangnak a tuartu pawl hnen khalah AA ralkap pawl in ei cop ding fangfai an bawm, tiah Malaysia ram sung i thleng Awngte Wah khua sung i tualsungmi pakhat cun a sim. Tui dinhmun ah vansiat thlak zet i inn kangnak a tongtu innsang ruk sung i mipum 30 tlun pawl cu khua sung i um fimzirnak tlawng ah an um sung lawk, tiah hmunram um buaipitu pakhat cun a sim. A liamcia ni 6 February 2025 sun khalah Chin ramkulh Paletwa peng sung i um Sami khuapi nambat 1 peng sungah meisa kangnak a rak suak i cumi ah tualsung mipi umnak inn 20 hnak i mal lo a kang thluh, tiah Kimu Media in an tarlang. Cuvekin Makui ramṭhen Ngaphe peng sungah Chin ramkulh ihsin beunak hawl raltlantu pawl umnak kem cu ralhrang kawngsil pawl in ralthuampi thawn ṭum 10 hnak i mal lo an kah ruangah beunak hawl raltlantu pawl umnak kem pawl a siat thluh i raltlantu pawl khal hmun dangah an ṭhawn aw thluh, tiah buaipitu pakhat cun a sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun davawknak zianghman um riai loin March ni 10 zanlam nai 10 le minit 30 tluk ah Sapuh khua le Balaisit khua i tualsung mipi umnak le Chin raltlantu pawl umnak kem pakhat cu ralhrang kawngsil pawl i Pinwah hliakhlainak ket Phaya Kung tlang par ihsin duhtawk rori in ralthuampi an kap. March ni 10 sun tla cu nikhat sung rori ralthuampi an kap. Beuna Hall ih raltlantu pawl umnak kiang khalah ralthuampi cerek 10 a tla. Chin raltlan pawl umnak kem hrekkhat a siat thluh. Raltlantu sungin hriamhma ngahtu cu an um lo. Beuna Hall ih raltlantu sungah nauhak khal an tel ih ralthuampi puak cu nasa tukin an ṭih ruangah an khur thluh. March ni 10 sun, ralhrang kawngsil pawl ih Pingwa hliakhlainak check-gate, Phayakung tlang par ihsin duhtawk ih ralthuampi an kah ruangah Beuna Hall ih raltlantu pawl cu an um cianak kem ih an um ngam nawn lo ruangah a him ding ti an ruahnak hmun dangah an ṭhawn aw thluh. Tufangah ralhrang kawngsil pawl in ralthuampi an kah sal ding an phan tuk ruangah kan umnak kan ṭhawn aw thluh zo. March ni 10 sun ahcun zianghman do-awknak khal a um lo. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn raltlan pawl umnak tlun ihsin nasa tukin hliakhlainak an tuah. A liamcia March ni 3 sun khalah ralhrang kawngsil pawl in drone thawn bom an thlakmi le ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi ah Linte khuasung ih um mawhnak nei lo tualsungmi pakhat a rak thi ih tualsung mipi pawl umnak inn pali khal vutcam ah a cang thluh, tiah hmunram um tualsungmi pakhat ih a simmi cu Kimu Media in an tarlang. Ralhrang 300 thenfai. Ralhrang kawngsil pawl ih an sun zomi Yakhai ramkulh An khuapi ih hrambunmi Western Regional Military Headquarter Napakha do-awknak sungih ralhrang thazaang bet aw ding ih fehtu Makui khuapi ih hrambunmi Brigade 88 le an kuthnuai battalion ihsin ralhrang thazaang mipum 300 hnakih mal lo pawl cu kan thenfai thei a si, tiah AA thuthang hrampi cun March ni 11 sun ah thusuahnak an tuah. Ralhrang kawngsil pawl ih An Napakha an rat sun December thla ihsin February thla tiang thla thum sungah Brigade 88 hnuai Strategy 2 kuthnuai ih Battalion panga pumhlum ih ralhrang kawngsil pawl cu An le Patan lamzin ihsin An khuapi Napakha lam ih thazaang an bet awk lai ah Yakhain Yumah tlangtluan ih an rat donak ah tu vekin ralhrang minung 300 tlun an thihnak a si. Khamaya 317 ihsin ralhrang minung 100 hnakih mal lo an thi ih Khalaya 83 ihsin khal ralhrang thitu an tam. Hi pawl hi tuihsun ni tiang ih zinzoinak kan tuahmi a si, tiah Makui Brigade 88 thawn a naivai umtu pakhat cun Melat Ata Media ah a sim. An Napakha tla cu Brigade 88 hnuai umtu pawl an si ih Khamaya 415, 416, 317, 301, Khalaya 83 Battalion ih ralhrang pawl cun An le Patan lamzin ihsin An khuapi lamah thazaang bet aw ding ih an feh lai ah An khuapi kiang Yakhain Yumah tlang parah AA ralkap pawl in rapthlak tukin an rat do. AA ralkap pawl in ni 6 December 2024 kum ih thusuahnak a rak tuahmi vek a si len An khuapi ah thazaang bet aw ding ih fehtu Brigade 88 kuthnuai ih Ni Biuha thar sitcawng pakhat cu An khuapi saklam tlanghram hmun pakhat ah ni thum sung kan rat do ih cumi ah ralhrang sungtel minung 100 kan thenfai thei ih ralhrang kaih ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam le cerek tampi kan laksak ngah, tiah a liamcia December ni 6 sun ah official zetin thusuahnak an rak tuah. An Napakha an sun hnuah ralhrang kawngsil pawl cu Tuidim hmun ah An le Ngaphe peng pehtlaih awknak Yakhai ramri do awknak ihsin Western Regional Military Headquarter ihsin dung a siptu ralhrang kawngsil pawl tlunah Brigade 88, Brigade 99, Patan peng sungih battalion pawl a simi Masakha 905, Amata 375, Amata 409, Kapasa 14 ih ralhrang pawl cu nasa tukin kan do. An thawn ramri a dai awmi Ngaphe peng sungih cangvainak tuahtu Arakan Army, AA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl a simi PRA Makui, CDF Asu pawl khal in An do awknak ihsin dungsiptu ralhrang pawl cu tu le tu ti ding rori in an kai. Cuih sungah Brigade 88 hnuai ih battalion ralkap pawl khal an tel. An le a kiangkap do awknak sungah Brigade 88 sungin ralhrang a thitu an tam vekin ralhrang kawngsil pawl in lo theih lo ih an kaihmi ralhrang thar an kaihmi an tam, tiah Brigade 88 kiang ih umtu pakhat cun a sim. Hi thu ah AA thuthang hrampi pakhat cun ralhrang an kaih ngahmi pawl hi kum 18 ihsin kum 20 karlak an tam ih ralhrang pawl hin lo thei lo ih tualsung mino an kaihmi pawl an si. Hrekkhat pawl cu meithal kah dan khal an thiam lo. Hi mino pawl hi an thih hlo hmanah ralhrang council pawl cun zianghman ah an siar lo. Cuih tlunah an sungte hnem pawl khalah tuarpinak pakhat hman an pe lo, tiah AA thuthang hrampi pakhat cun March ni 11 sun ah an phuang. Harsa pawl hnenah NUG in ting 4000 tlun bomnak an pe. National Unity Government, NUG, minung nunnak ruat ih bomsannak le kiangkap harsatnak ruang ih bomsannak petu pawlkom pawl cun a liamcia February 2025 kum sungah minung nunnak ruat in bomsannak tangka ting 4000 tlun cu thungaithlak ih bomsannak a ṭultu pawl hnenah kan bawm rori a si, tiah NUG lam cun an sim. National Unity Government, NUG lam ih thusuahnak an tuahmi vek a si le inn le lo suahsan ih a tlansuaktu le beunak hawl ih a tlantu minung 49,643 pawl hrangah poihruak bomsannak Kawlram tangka ting 3900 tlun rampi zalennak ding hrangih dothlengnak sualtu sungin ram le miphun hrangih nunnak liamtu minung 200 le hriamhma ngahtu minung 543 pawl hrangah minung nunnak ruat in poihruak bomsannak Kawlram tangka ting 520 tlun ralhrang dokalh in CDM tuah hnaṭuantu pawl hrangah minung nunnak ruat ih bomsannak Kawlram tangka ting 140 tlun kan bawm thei a si. Cuih tlunah ramkhel thu ruangih thawngtlatu le an innsang pawl hrangah minung nunnak ruat in poihruak bomsannak Kawlram tangka ting 570 tlun hramthok ṭulsamnak a neitu pawl hrangah minung nunnak ruat in bomsannak Kawlram tangka ting 360 tlun kan bawm thei a si. A tlun ih bomsannak kan pekmi hi van zoh tikah tangka malte men cu a si lo. Asinain beunak hawl ih raltlantu le mai umnak inn le lo hmanah um ngam nawn lo ih a himnak ih ral a tlantu pawl hnenah famkim zetin bomsannak kan pe thei hrih lo. Hmailam caan ah poihruak ih bomsannak ṭultu pawl hnenah pehzom in bomsannak pek vivo kan tum. Dothlengnak kum 4 sungah dothlengnak sualtu pawl ih hlawhtlinnak an tonmi van zoh tikah hmun tinkim ah harsatnak tong cingin hngetkho zet ih an dinsuah theimi zoh tikah upat tlak za ngaingai an si. Cuvekin dothlengnak sualtu pawl in thinlung ruahnak, an pacannak pawl zoh tikah zumtlak za ngaingai an si ih hmailam caan khalah nan rinumnak thlauthla lo tein lungrualnak thawn kut kai aw in hna ṭuan tlang dingah le kannih lam dinhmun khal in poihruaktu pawl hnen ih bomsannak pe thei vivo dingin nasa zetin ṭan kan la vivo a si, tiah National Unity Government, NUG cun an report mi sungah an tarlang. Philippine President hlun an kai. Philippine President hlun Duterte tla cu International Criminal Court, ICC pawl ih thupeknak vekin Manila vanzam ṭumnak ah March ni 11 sun ah palik pawl ih an kaih thu Philippine thuthang cun an phuang. Philippine President hlun Duterte tla cu rit theih si ruangih mi thahnak thu thawn pehpar aw in ICC pawl in kai ding ih thusuahnak an tuahmi a si. Cuih thusuahnak an tuah hnu Hong Kong ih a thlen hnuah kaih a tong. Hi thu ah ṭuanvo neitu palik pawl cun ICC pawl ih thupeknak vek ih kan kaihmi a si, tiah an sim. Philippine President hlun hin dik lo zetin rit theih si a tham ih sumpai le lonnak ih a hman tlunah minung nunnak tiang a liamter. Cumi cu zunzoinak felfai zet ih an tuah hnu ah tuvek ih an kaihmi a si, tiah President Ferdinand Marcos ih hnaṭuannak zungpi lam cun thusuahnak an tuah. Phunhnam thleidannak le tualsung mipi parih dan buarternak ruangah President hlun cu kai thei dingin ICC thuṭhennak zungah thuhla kan thlen. Asinain tu ahcun ṭuanvo neitu, thuneitu pawl in an kai ngah zo. President hlun Duterte tla cu vanzam ṭumnak ih an kaih lai ah a thuṭhentu, a kut hnuai hnaṭuantu pawl le a cozah thuneitu karlak ihsin tlansuak ding ih a zuam lai ah tuvekin an kaihmi a si. President hlun Duterte an kaih theinak hi hramthok dan le dun a buarter ruangah le rit theih si thawn hnamhnai awknak a neih ruangah a si, tiah a hnaṭuanpi hluttaw palai pakhat a simi Bong Go cun a sim. Philippine acozah pawl hin President hlun Duterte hi khuitawk hmunah an hruai ih ziangtivekin hmalaknak an fehpi tum timi cu zianghman fumfe zet ih thusuahnak an tuahmi a um hrih lo nain amah a kiltu ding sibawi pawl cu timtuahsak a si, tiah an sim. Duterte President a rak ṭuan lai ah rit theih si thianfaih thluh ding timi thutlangpi a rak hman hnuah tualsung mipi karlak ah thubuai a suak ih nunnak liamtu khal minung tampi an rak um ruangah ICC pawl cun a liamcia 2011 kum November thla ihsin kai thei dingah a thuhla an rak zingzoi thok zo. Cuih caan lai ihsin President Duterte cu ICC pawl hnenah an hmalakmi colhsan thluh dingah le an cangvaihnak pawl colhsan thluh dingin dilngennak a rak nei. Asinain tu naite rori ah President hlun Duterte cun ICC pawl ih in kaih a si ahcun ka cohlang thlang ding a si, tiah a sim hnuah ṭuanvo neitu pawl cun ICC pawl ih thupeknak vekin Philippine President hlun Duterte cu March ni 11 sun ah an kai, tiah AP thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.